Nɔvi vevi Direct 7 ƒe didiƒe nukpɔlawo, míedo gbe na mi. Míeka ɖe edzi be miefɔ na mí nyuie ɖe eye Mawu gave mía katã mía nu egbe míegale wɔna yi míeyɔna be Apprenons alo míasrɔ̃ nua. Míegava le wɔna dzi. Míeda akpe na mi be migale mía kpɔm eye miegale gbesɔsɔ be yewoa agase enu yiwo ase ŋu yiwo miagaka le teƒe ya eye miatsɔ ɖeka eve akɔ de dɔwɔwɔ me. Eye le xexea mea míekpɔ be le míaƒe Afrika eye le ɣetoɖoƒe va ɣedzeƒe ƒe Afrika míekpɔ be edɔ sesẽ aɖe le wuname. Ewuname ale gbegbe vɔa ewuname le ɖoɖoezizi me. Egɔme nye be manyamanya tae. Kɔa míekɔ mía ɖokuiwo de tome egbe bena mía aƒo nuƒo so edɔléle ma ŋuti eye míakpɔ nu yiwo katã míawɔ be edɔléle ya neva ɖoa ne míaƒe agbe ne wòado le emea ye míakpɔ. Eya tae eyi míele nu ƒom tso edɔléle gã mawo ŋutia, míaƒe amekpekpea etso domaine ma me eye zã ɖea matsɔ gbe nɛ ne eya ŋutɔ ne wòaɖe eɖokui nu. Et merci, chers téléspectateurs de Direct 7. Nous sommes dans l'émission comme d'habitude, Apprenons. Aujourd'hui, nous allons parler d'une maladie qui décime la jeunesse, une maladie qui décime tout le monde, une maladie qui décime de manière silencieuse tout le monde. Donc aujourd'hui, notre invité vient de ce domaine-là. Et dans un instant, je vais lui donner la parole. Lui-même, il va se présenter et nous allons rentrer dans le vif du sujet. Notre invité, Wezoin, leke miaƒe aƒemetɔwo, ɖeviwo ɖe, gbaɖegbe medɔ, ele yi ma, edɔ aɖe, lãmesẽa, akpe, abe ale yi mienya, megblẽ fifia va yia, ɖewohĩ nya ɖe le mia si mi be yewoa agblɔ na míaƒe didiƒe nukpɔlawo hafi mía atɔ nya dzi. Akpe, akpe, akpe na adze didiƒe ŋkpɔ en ligne AD7 a ŋda akpe ne ame sia ame ye ŋda akpe ne fofo evi nyuie alo bon enfant ŋda akpe ne ɖe agbo ta sugbɔ. Yo, eye míekɔ mɔnukpɔkpɔ ya da akpe na Direct 7 tɔwo ƒe directeur kple eƒe direction katã. Yo, aƒetɔ nye, míayi ɖe nua me kaba egɔme nye yiyia etsitre ɖe mía ŋuti. Le míaƒe Afrika eye le xexe kplogodoa mea, edɔ ɖe le nye dɔwɔwɔla vɔ ewuna ame ŋutɔ. Woyɔ ŋkɔ be ame ɖewo yɔnɛ be adzinu, ame ɖewo yɔnɛ be alɔkpli, ame ɖewo yɔnɛ ekɔta vovovo kple eƒe ŋkɔe. Dɔ ka tututu wònye o? Edɔ kae nye dɔ ma tututu? Akpe. Ne wole ƒom ƒo ku ɖe alɔkpli ŋutia, alɔkplia nye edɔ, enye edɔ ɖe ke edɔ ɖe menye vɔ amewo nyana edɔ ke tutu menyi ke wuna ame viɖe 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 o. Egbe be ŋkeke mea le míaƒe ʋegbe ʋe eʋewo domea edɔ ya ele wu míawo ɖekadzewo, ele wu tugbedzewo tsã eye ame tsitsiwo tsã neneke kpo be le gblẽm le eʋewo dome wa. Ye menya be le kɔta vovovowo tsã neneke kpo be gba le wa. Alɔkplia edɔ ke be nyi o. Alɔkplia ele ame ame eve be dodome. Exlɔ̃ kudo exlɔ̃ le nyɔnu kudo nusu be gome. Kpɔɖeŋu me enye. Leke leke wòva yina ɖo? Le ego wɔme aɖeke be dzɔna ɖo eye nye be ɖo la ɖe alɔ kpli gɔme ŋutɔ nyuie ɖe enye be ŋkɔ exlɔ̃ kudo exlɔ̃ wo tata nyɔnu ɖeka. Wòle kpɔa wo tata nyɔnu ɖeka alo yi nyɔnu ɖeka gbɔ le nyanya alo manyamanya me. Eye nenema nua ɖo enye be wova ɖu nu le agba ɖeka mea eye hena alɔ kpli keŋ sɔ vana. Ne ŋutsu ve woda ta nyɔnu ɖeka ye wòva dzɔ be woɖu nu le ŋutsu ve mɔ gava ɖu nu le agba ɖeka mea. Evɔ. Ok. Eye hena nene be dɔ keŋ sɔ vana. Nene ke le nyɔnu tsã gbɔa nene ke be le wa. Nyɔnu ve woyi ŋutsu ɖeka gbɔ ye wogava ɖu nu le agba ɖeka me. Nene ke be le wa. Fifia ɖe leke ŋutsu ya la nya be ŋutsu ya tse dɔ nyɔnu ya gbɔ. Fi ke enya ŋutɔ lia wa eye wɔ be gbea kukuɔ kpo mi le. Eye wɔ be. Edɔ ma ewuna mea? Nye ma blo. Egba sɔ na ŋutɔ sɔ wu dɔ kpɔtɔewo. Esɔ na kaba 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 ewuna ame kaba sɔ wu edɔ kpɔtɔewo ŋutɔ tsã. Ok, chers téléspectateurs, notre invité, Monsieur Achokpo Komla Félix, il est tradithérapeute, il est herboriste. Eyi le traditionnaliste ye míexɔ egbea na mi. Ya ekpɔna tradition ƒe nyawo gbɔ, ekpɔna aƒemedɔdada ƒe nyawo gbɔ eye wònye egbewɔla. Woawoe nya edɔ yawo yi míele gbɔgblɔ ma ƒe ŋutidɔ ye míele gblɔ. Donc c'est une maladie en réalité qui naît entre deux personnes, c'est-à-dire que deux hommes couchent ou bien oui, rentrent en transe avec une seule femme et lorsque les deux hommes-là se rencontrent pour manger dans une même assiette ou bien pour faire quelque chose ensemble, là, la maladie renaît. Donc, nous sommes en train de parler de alɔkpli, cette maladie qui décime maintenant la jeunesse sans que cette jeunesse ne le sache. Après, Tony, fifia ɖe egbɔdɔdɔa koe nye na cause na alɔkplia. Wezɔn gbɔdɔdɔa alo miwɔ nu ɖeka ɖe edu. Vɔa ŋke ŋutɔe nye alɔkplia ŋutɔ nke nana me wuna amea. Ne egbɔdɔdɔa be teƒea ŋutɔ kpoe. Alɔkplia etsona abe ale ye ɖe gɔme sa ŋutsu ve alo nyɔnu ve wodɔ ŋutsu ɖeka alo nyɔnu ɖeka gbɔ eye ne wodɔ gbɔa edɔa me kpɔ va na alo gayime wova ɖu nu ɖe du alo wova nɔ du ɖe ɖe kpoa edɔa déclenché na. Ok, fifia ɖe leke míawɔ nu ma fia parce que ne nu ma déclenché enuɖuɖu ɖe du koe alo nubuwo gale enu ko woaɖu ɖe dua alo nubuwo la gana nya. O kpɔ be enuɖuɖu ɖe dua eye nana be edɔa déclenché na kaba. Wòle kpɔ fifi dzia wòle te nu si fifi dzia la sɔ na ma nu edɔa la déclenché. Wòle kpɔ fifi dzia le mi le du ŋutɔ tsã edɔa be signewo la nɔ va vɔa ma sẽ ŋu be mi ɖu nu le agba ɖeka me. Wòle kpɔ fifi dzia eye nana be ŋtsɛ ma nya be wotsɔ yi nyɔnua gbɔ neneke vɔ gakea fi ke me va zena le eme ne miame via mi va ɖu nu le agba ɖeka me eva nana be amewo va nyana be ah nu ɖe le dzɔ le ame ve yawo dzi. Vɔa wogblɔna be ekɔmanya mewuna ame o ɖe ke ŋutsu ɖe menya be ame ɖe yi ame ya gbɔ ame ɖe yi ame ya gbɔ ɖe ekɔmanya mewuna ame o ɖe ema ya alɔkpli mekpɔna hafi ma ya gbɔ. Alɔkplia ŋutɔ ele eɖokui si ye ŋkpɔna ko ŋkpɔna fún gbɔ. Ke ɖe alɔkplia ɖe ele yovode dzia? Ah, alɔkplia la nɔ yovode lo vɔ gake. Vɔ amanya leke woyɔnɛ tututu o. Woatsɔ mɔm dzɛ̃ti si gbe ɖeke míawo eʋewo mi mɔm dzɛ̃ti le egbe me ye míatsa mi da ŋkɔ ɖe edzi be alɔkpli nene. Ele wu yevuwo tsɔ le manyamanya me vɔ woatsɔ la sɔe be edɔ ɖe kpoe edɔ ɖe kpoe woatsɔ la ɖo ŋkɔ ɖe nɛ le fún. Ok, ke ne mese nua gɔmea ŋutsu ve wodɔ nyɔnu ɖeka gbɔ eye wova ɖu nu le agba ɖeka mea alɔkpli la ho. Ke ɖe ne ŋutsu ve wodɔ nyɔnu ɖeka gbɔ nyɔnu ve wodɔ ŋutsu ɖeka gbɔ ye womeɖu nu o ne womegbe ɖu nu le duwo kɔa alɔkpli mele o. Ke ne ame ɖeka lé dɔ ɖe nɔvia la te va gbɔea. Fi ke edɔa ne nye ku fifi mi dɔ nyɔnu ɖeka ƒe fifi dzia edɔa mu le o. Ne mi gba ɖu nu le agba ɖeka me tsã oa edɔ mu le o. Ne wòlé dɔ ye ŋtsã va alɔkpli la te ɖe ɖe ko ɖe go le funu. Wòle kpɔa alɔkpli la ɖe ɖe ko ɖe go le funu. Ne mi gaɖu nu hã. Ela ɖe ɖe ko ɖe go. Wòle kpɔa ela ɖe ɖe ko ɖe go. Ne wòlé dɔ ye ŋva ame ma va srɔ̃ kpɔa alɔkpli la ɖe ɖe ko ɖe go. Ok, ke ne mele dɔ kɔa ke matɔ te ame yiwo la va gbɔ nya egɔme nye be menya nyɔnu yi ye ezɔ kpli kpɔ alo wòva zɔ kpli ame aɖe kpɔ ye enua la va adzɔ. Ke ne mi se gɔme nyuie ɖea ne mi ɖu nu ɖe dua alɔkpli vana ne mi ga nɔviwo dze dɔ ye va kpɔe ɖa va srɔ̃e kpɔ tsã. Chers téléspectateurs, voilà, et nous sommes dans cette émission et que les manifestations, nous sommes en train de parler des causes de Alɔkpli dont nous parlons. Et je l'avais dit tout à l'heure que Alɔkpli ressort des actes sexuels commis entre deux personnes, deux hommes sur une femme, et que lorsque les deux hommes mangent ensemble, se visitent lors des maladies, et cette maladie-là prend effet immédiatement et cette maladie devient très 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 mortelle. C'est pourquoi nous avions dit que c'est une maladie qui décime toute la population, mais c'est une maladie qui décime de manière silencieuse. Et c'est la méconnaissance de cette maladie-là qui fait que les gens en succombent immédiatement. Après, Tony, manga trop de bon. Ɖeke megalia. Ɖeke megalia enuɖuɖu asrã nɔviwo kpɔ le ye koea? Ɛɛ ye kpoe. Eye nyi enu veve ke nana be alɔkple ɖena eɖokui ɖe go kaba. Enu ve wa mi ɖu nu ɖe dzu alo lé dɔn va srɔ̃ kpɔ vɔ le manyamanya me lo. Womenya be amea yiwo kui yewo wɔ nɔnɔme ɖe kpɔ o vɔ gake ko amea lé dɔ ŋtsã va srɔ̃e kpɔ fifi dzaa ne nye kpo mi wɔ nɔnɔme wa be ɖe kpɔa evɔ edɔa déclenché na zi ɖeka. Ye me ye kafla ame kewo nyi afakalawo alo amea le lé dɔ fifi dzaa woyi wo be woaka afa woakpɔ be edɔ kae amea le lé ma evɔ ne wokɔ nua ɖe wokɔ kpelia ɖe kpetɔ kpɔa egblɔnɛ zi ɖeka. Be alɔkpli enu ya ɖeke nu ya ɖeke nu ya ɖeke ye nana be alɔkplia eze ɖe ge le ame ya ɖeke dzi lo. Ekpɔea? Ok, mekpɔ nenema. Fifia ɖe míayi ɖe gogo. Fifia alɔkplia va vɔ. Leke wa leke nu ka wokpɔna le ame ŋuti ye wonyana be enu ya alɔkplie? Yoo, akpe, akpe. Ɛhɛn, alɔkplia ebe dzesie nyi nukɔ. Enyi ŋkɔ, amea la nɔ anyi kpa. Ame la na sikɔsikɔ la nɔ eɖewoa eléna fi yi na me egbe la tu nɔ. O sikɔsikɔ tɔa ɖe mía viwo tsã wonana yɔna ke alɔkpli le mía viwo tsã. Ewa eto vo alɔkpli toa wòle akpɔ enyi na nu ɖe ke evana kabakaba kabakaba vi ɖe kpɔe vɔ eva vɔ vi ɖe kpɔa eva edzɔ le ŋkume na nye ŋutɔ ŋkpɔa ŋu o. Sa amea enu ŋutɔ tsã magate ɖu ŋutɔ tsã o. Eléna hlo na ame ɖeke. Akɔta wo ŋutɔ tsã nye gbɔngbɔn ŋgba la nɔ su o. Alɔ kple be dɔwɔnawoa eye wo. Ah, ke ne gbɔgbɔa mele su o koa, ke eyina ku de eme. Evɔ, fifi dze. Ok. Ke vovototo kae le ɖevitɔa me? Ɖevitɔa, nya egɔme nye ne le gblɔ via, ne ɖevi ɖe tɔ nu ma koa, edze be dzilawo no dze du dzi zi ɖeka. Egɔme nye be womenya be egbea ŋkekea le yi kabakaba eh, ɖevitɔa alo ya va nana wo nene. Eya va na eye míawo amegãxo ŋutɔ tsã mi le fi ya mi nana anyi sikɔsikɔ wɔna míawo amegãxo ŋutɔ tsã. Vɔ menye alɔkpli menye alɔkpli o. Ele kpa ya le sigbe Mawu ŋutɔ be enuɖoanyi ye bebeviwo dzi egbe ŋutɔ tsã. Ye mi yɔna le français me ok. Ok. Sikɔsikɔ vana ne ɖeviwo ye ŋɖo ŋkua míanɔ ɖena vɔ be ne sɔ ɖena tadodo gbɔn. Tadodo me be. Ewa ya ele nu ne da ɖe xoxo. Vɔa eke mi le gblɔe gbe be alɔ kplea etsã enu bu ke etsã nyi. Ke egɔme nyi be ne mia se mea ne ame yi gbɔdɔdɔ me numɔ va le mia dome ye eva srã kpɔ nɔviwo kpɔ le dɔ va dzia fifia ewo ke va srã mea kpɔe sikɔsikɔ la wɔ alo ame yi le dɔ. Ame ke le doa. Ke leke miawɔ kaka anya bena ɖe nɔviwo va srã wò kpɔ enu ya le o. Eye wɔ bena ɖe miatɔ va ɖe wonɔ agbe epe sugbɔ va egbea. Mi négligé nu gbogbo ɖewo. Wòle se gɔmea? Kafla Yesua eku ɖe mía ta, ɖe míaƒe agbewo ta. Vɔ gakea mí c'est mí kplɔ Yesu do lo. Vɔ gakea egba kpɔtɔ nu viɖe na mí ke míaƒe sidzedze ŋutɔa mí le dzo le gbɔ. Nu kae kpɔtɔ na mí? Kpɔ nyi mí dzo va le nu wa ŋuti o. Ok. Que miava ah, mia. Ok, nous sommes dans cette émission toujours avec Monsieur Achokpo Komla Félix. Il est tradithérapeute, il est traditionnaliste, il est herboriste et il est en train de nous expliquer les manifestations d'Alokli. Premièrement, le hockey, ça veut dire que lorsque tu rends visite à ton ami avec qui tu avais partagé entre-temps une même femme, siama ou non, donc ça va provoquer ce qu'on appelle le hockey. Donc tu vas commenter par suffoquer. Et c'est une manifestation. Lorsque tu suffoques par rapport à cette visite, il faut qu'on sache que tu ne souffres pas d'une autre maladie que la maladie que nous appelons alokpli ou adjino. Donc, aƒetɔ nye, egbe ɖe nɔnɔme kae mee míanɔ ye míatɔ te alɔkpli ƒe nya ma? Egbe be ŋkeke me fia, enu ɖe le dzɔ ŋutɔ le xexea me nye be xexea ŋutɔ dzo fɔtɔ vɔ. Efɔtɔ vɔa, nya keke nyi mefɔtɔ o ɖe. Míawo ɖekadzeviwo egbea, ah, ne míkpɔ nyɔnu ya, míle agboto fie. Míkpɔ ɖeka tugbedzevi tsɔ kpɔ ŋutsu ya wole agboto fie. Mínya nuke tutututu nyi enua fifi le dzɔ ɖe míawo ɖekadzewo alo tugbedzewo dzi fifi o. Ɖeke míawɔ ye nenema nua míawɔ nu. Ekpe nye mía ŋutɔ míadze si mía ɖokuiwo be a exlɔ̃ nye mate nɔ zɔn kudo ŋutsu ya alo anɔ zɔn kudo nyɔnu ya. Alo mate ɖe ame ya. Mate ɖe ame ya. Ye ŋtsã mabe nyɔnua me ŋdzɔna dzi na ŋutɔ alo ŋutsua me ŋdzɔna dzi na ŋutɔ kpoa mava to gɔme nɛ. ava wɔ nu bo. Le le ne kpoa mi wu mía ɖokui, mi gbã xoe ɖe mía nɔnɔe. Vɔ le mi da asi le nuwɔ kekeŋ ŋuti kpoa, mi la nɔ anyi free. Ok, nɔnɔme ɖe le ke woate sɔ da alɔ kplia? Oh, nɔnɔme le gbogbo ɖe ŋutɔ. Oh, magblɔe akpɔ, ekpɔ me do go ɖe ɖe nu kpɔa ɖe. Ke nua dzɔ ɖe mía xɔlɔ̃a dzia, wòva tɔ enu ya wɔa. Nyɔnu menya kaba o. Ye papa ɖe va kpɔe be wo be alɔ kple kɔa exɔlɔ̃ nya to na be míava yɔ yi be pastor va na yi. Eva yɔ pastor va, eva do aɖe ye kaka ƒo nuƒoa le fi ma kɔa ye pastor va dzo. Ye papa le gbɔgblɔ bena ɖe amewo la va ku kaba loo. Be enu ke le dzɔ ma be enua ma te dzɔ ɖe bon gbedodoɖa la te a guérir nuya alɔ kplea. Wozɔ. Kafla pastor ke ŋutɔ tsã le do gbe ɖa ŋutɔ tsã le tsã. Ɖe alɔ kplitɔa dzia? Ɛɛ, ɖe alɔ kplitɔa dzi fifi dzia. Le tsã míawɔ se vitukui ɖea, le dzi be woawɔ se vitukui ɖea, be Yesu le ya alo Yesu be hun la ve ye nua. Etsã le nya kekeŋ ne madɔn ehɔ̃ aɖe be be srɔ̃ gbɔ, ne magblɔ be wo be Yesu ku ɖe nuwo ta kpɔ bena ɖe maku alɔ kpli ku o ma. Ah, pastor ŋtsea? Yo, ela ku alɔ kpli. Oh, ado aɖe ye lo. Oh, ela ku. Nyawo? Ela ku. Donc alɔ kpli me dzesi. Ele si be enu mawɔmawɔ ye kɔa. Ahan. Ese. Ɛɛ, enu mawɔmawɔ. Be maxɔ madɔ nɔviwo srɔ̃ gbɔ lo alo wò ɖeka manɔ enu srɔ̃ nene egɔme nye menya eke nɔviwo hã la va srɔ̃. Ke alɔ kplia menya pastor ɖe vo, menya megbalo ɖe vo, menya. Gbe ɖe kpekpe le me. Mesena gbe ɖe kpekpe o. Ok, ke eka dza gɔme parce que ne gbedodoɖa ma mate wɔ ɖe, eka nu ke míate wɔ hafi woate wɔ alɔ kpli. Alɔ kplia. Ne ke míasɔ kpe ɖe mía nɔnɔ ŋuti. Eva do go, eva do go alɔ kpli tɔ ɖe fifi dze. Kɔ ɖe nu ke awɔ nɛ o. Kpɔɖeŋu me fifi dze. Nya ɖe ame lé alɔ kpli fifi dze. Yewo gblẽ nam fifi dze be ɖekea poudre le asinye ke yewo le kɔ ɖe si zozo me na amea alo soɖabi me na amea. Amea nu le 3 jours kpɔ ele guéri wɔn. Edɔ la nɔ ŋuti kaka 3 jours. E guéri xoxo la. Si be le zẽ 3 jours kpɔ e guéri vɔ. Ok, le nya wa ɖe asi ɖe. Mi gbɔna míaƒe didiƒe nukpɔlawo mía ayi vi ɖe ne míatrɔ va. Chers téléspectateurs, nous sommes de retour dans ce studio et nous sommes dans le thème Alɔkpli, cette maladie qui décime le monde et qui décime de manière silencieuse. Et j'étais avec monsieur Félix, il est tradithérapeute, il est herboriste et il est traditionnaliste. Lui seul porte toutes les casquettes. Il est en train de nous expliquer que Alɔkpli, c'est une maladie qui naît entre deux personnes, deux hommes qui couchent une femme et qui se retrouvent en mangeant ensemble, ou bien deux femmes qui ont visité un seul homme et qui ensemble mangent dans la même assiette, ou bien une est tombée malade et l'autre la rend visite. Nous avons parlé aussi des manifestations de Alɔkpli et ça commence par le hoquet. Hein, la personne malade qui a été visitée va commencer par suffoquer et c'est un signe dangereux et qui amène immédiatement à la mort si rien n'est fait en ce moment. Nous continuons notre débat avec notre invité, Monsieur Félix. Aƒetɔ Félix, megava gbɔ. Bie mi nɔ gbɔgblɔm be ɖe fifia edɔa le vɔ. Eva do go kpli, eva do go ɖe ame ɖe nu. Bisɔ nya nye menye nye menya agbe me nu ma o. Nye eva do go ɖe ame ɖe nu. Kɔa wole wɔ abali ye gblɔ eƒe manifestation ko ɖe nu ka ye ate wɔ ne gbã be ne trɔ va gbetome gbɔ. Nu ka ye ate wɔ ne? Ehua fifi dze nene alo do go ɖe ame ɖe nu fifi dze be lɔ nenea ŋkɔ wɔna ne nenema me o. Míabe kpatsi ma gbalo ya, gbalo gbalo ya, le woƒu du zi ɖeka wova dzi ebe ke. Kpatsi ma ke wodo ɖe si le kpa me wova dzi ebe ke fifi dze kpo wogbe toe alo wogbe ɖe vitukui ɖe ŋuti kpo wogbe sɔ na amea me le nu kpɔ la kpɔ ela gbɔ va zi ɖeka. Oh, kpatsi ma ke le míame, míame gbetoa. Ke atike ŋutɔ le mía ŋutɔ mía gbɔ vɔa ke mi me mi me nyɔ. Bâtiment toi. Bâtiment. Ah, ema eɖe gɔme vɔ. Donc, Hysope, c'est ça qu'on appelle Hysope. Donc, en cas de manifestation d'alɔkpli, vous courez, vous cherchez la racine de l'hysope et que vous malaxez ou bien vous préparez, la personne boit un peu et la personne va dire, nous ne disons pas ça pour garantir les choses, mais quand ça arrive, donc on va courir, on va ramener la personne à la vie avant de commencer par ema alo ɖeka ɖewo ke Eke agbe nɔ ŋsɔkpe alɔsɔkpe na mi alɔsɔkpe na mi zeɖeka. Eye wɔn. Ye ma. Eye Ok. wɔn. Wogblɔ gbɔmikui me nya ɖe, gbɔmikui tsã nɔna mea? Gbɔmikuiawo gblẽ ya. Voa ŋɖe la va dzɔ hafi ne va ɖo klika mea Yo, hafi wova wozãna kpɔna wova kote kpɔna kote ma, kote ma edzɔ dzi nam. Ke fifia ɖe abe egbewɔla, abe tradition me nuwɔla kple tɔ pete ke mía katã míenya be jeune woa egbea xexea me va gblẽ. Akpɔ nɔviwo me ahiãvi loo alo nɔviwo srɔ̃ tsã agblẽ ŋuti kɔa jeune wo womenya bena ɖe be enu ma eva ɖona kuxe na amewo le esɔ me o. Ke ɖe ne míagblɔe ɖe toƒoɖo ɖe le fifi lae ate ŋu gblɔ na jeune egɔme nye enu ya menye jeune ko o, amewo tsi hã wotsi le wɔ ekpɔa donc toƒoɖo ɖe le asiwò ate ŋu ana jeune woa. Akpe. Toƒoɖo ke le ye mate gblɔ na jeune woa ekpe nyi be ŋkɔ ɖo wonya be ame ya be srɔ̃ ya kpɔa ɖe ŋgba gogoe o kɔa. Wònyi nyɔnu wògbe nya bena ɖe ye xlɔ̃ ya be srɔ̃ ya kpɔa ŋgba gogoe o. Le ŋsu me le nyɔnu me. Evɔ mía. Megagogoe o leke o, megagogoe o ɖeke o. Ŋgba gblɔ be adze azã kui o la. Ah, o, enya be amea be srɔ̃ ya. Vɔ aga nɔ ahiã nya gblɔ nɛ. Ŋhiã o kɔa. Parce que nu ke kpe le wu mi viɖe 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 enuwo kpata. Mía tɔgbu gblɔ nɛ be menya lɔ kpli hã vɔa ame srɔ̃ dzidzia eku le me. Ame srɔ̃ dzidzia ŋutɔ kɔa eku ye. Nuka me wònyi mi le aʒãvi me alo me ɖe mia nɔnɔewo ŋutɔ tsã. Ke amewo gbe le aʒãvi me ŋutɔ tsã kpɔa gbɔgbɔ ame ve. Gbɔgbɔwo nya zi ɖeka bena a ame ya kple ame ya wole ɖeke. Wole se gɔme esrɔ̃ɖeɖea ŋutɔ dze gɔme so kaka gake ke mia evea mi le do ŋu ɖo ɖa mia nɔnɔ gbɔ kpɔa esrɔ̃dzedzea dze gɔme le funu. Nene ŋutɔ nyi nua. Vɔa egbea mi sɔnɛ sigbe bena le wova wɔ tsɔtsi xɔ me toa alo wova biɔ ta wa keŋ gbɔ woe. Eɖe srɔ̃a. Eɖe srɔ̃. O vɔ gake me wodo nu ɖa gbɔ kɔa. Ke nubabla dze gɔme so fi ma. Parce que enya gbe ke le enya ça y mi le kɔli enya so mia nɔnɔ me. Etrɔ zu alliance. Alliance. Gbɔngbɔn le tu tampon ɖe dzi zi ɖeka. Ke eyi wo keke mi va wɔna le aƒeme kple tɔ ya ya. Mi le do vivi ɖe nuwo dzi. Ke edzi be yeagblɔ be ame srɔ̃a womeɖo la kpɔ o. Kaka woayi gbɔdɔdɔ ƒe teƒe o. Eya ya gawu na ame kaba ye. Piam. Evɔ̃ɖi ŋutɔ. Evɔ̃ɖi. Donc ɖekadzewo míatɔwo míanɔwo mi dza le kote wa. Mi dza gbogbo ɖe kpɔa míanɔ agbe dzidzi ɖe lo. Ekpɔ bena ɖe fifia ɖe ɖekakpuia le kpɔɖeŋu me lo ɖekakpui ɖe le adzido gɔme ye etɔa wɔna dɔ wova ɖe yi ɖe anexɔ ko va ɖo anexɔa ŋɖe dzɔ ɖe ɖetugbui ɖe dzi exɔlɔ̃ aɖe dzi le woa kple xɔlɔ̃ dome le adzi fiye sã ya menya o ye wova do go le anexɔ ah ye wokɔ enu aŋutidɔ sɔ wɔ nusua menya o ɖe leke míawɔ ɖo alo xexea me mate kpɔ gbɔ viɖe na amewo be ɖe sidzedze viɖe ne va leke míawɔ fi ma ɖo. Wòkpɔ ŋutɔ ɖe enya ya ŋutɔ hã enya gã me nyi. Ke mi ɖe atrɔ va nɔ anyi ɖe ŋuti ŋutɔ gabu me ye míaɖe nuwo gɔme gbogbo ɖe ke eme la kɔ na ame sia ame bena enu mahɔmahɔ kpoe anyi kpa mahɔmahɔe. Womate kpɔ eme awɔ o. Enu mahɔmahɔ ye. Wa ne palu tɔ ya míate kpɔ palu kpli tɔ me. Pian. Ke eya ya. Eya ya ɖe. Enu mahɔmahɔe. Ke nu ye la nye ma lɔ kpli magbewo kaka na yi lé kpɔ ko nye bena ɖe kpɔ ɖokuiwò gbɔ. Ne ɖeka ɖe le asiwòa. Lé be nɛ. Lé be nɛ. Ye hã ne wɔ nuka ye hã ne ame butɔ ne gadzro o. Ne menye wɔ kɔa wɔ nuka eva lé alɔ kpli. Ke mi gblɔ sã va yi be gbedodoɖa ɖeke mete. Makpe ɖe mía ŋuti o. Ke ɖe magagblɔ ya megblɔ pastor tɔ va yi. Ke ne ame ɖe lé alɔ kpli wòlé alɔ kpli dɔ fia kɔa ye ko hunɔ ɖe va yina. Le kpɔɖeŋu me lo, ye ko kpɔe, ye hunɔ ame nya atike ɖeke wowɔna o kɔa ɖe, ye ko ya tse va kɔ esi ɖe etre me be tɔgbo leke ya mekɔ ɖe anyi na mi, amea netrɔ va ɖe, ye ala te trɔ va. Akpe. Wòkpɔ be le hunɔ ma kpa godzi fi ne ko biɔ wa nenea, hunɔa le kpɔe bena yea ye mla te. Wɔ nu ɖe kpekpe donc etrɔ sɔ nua keŋ sɔ le de asi ne tɔgbuiwo. Ole kpɔ ole kpɔ fi ke be trɔ sɔ yia. Donc ya ke be le gblɔ tɔgbuiwo be nya le fua tɔgbuiwo mɔ ŋu dze. Enua ŋuti donc a wola xɔ ne kpoe. Ke ɖe pastor ke va ɖe ke Mawu ɖe me mɔ ŋu dze. Kpa ɖe. Anyigba dzi mi le la. Evɔ edɔ ɖe wa ne pastor va no blua edɔa kana zi ɖeka vɔ anyigba dzi dɔ ye ɖi. Ekpɔ be edɔ ya ŋutɔa m le bibli ko. M le m le emɔ ɖe kpe ŋutɔ tsã dzi fifi ke wòle abe. Ye ŋutɔ koe le ɖokui si. Ye ŋutɔ le ɖokui si. Ele ɖokui si donc le ŋugbe dza yewo kpɔa ele agogo. Agogo. Ok. Kpɔa donc. Ta ke wogblɔ na tɔgbuiwo be no sauver amea, tɔgbuiwo la te sauver amea. Parce que woyɔ mɔm dze ŋuti bena ɖe enu me nyi. Ɛ ta ne do gbe ɖa na tɔgbuia koa, edze be e, aha ya gbɔ. Atike ke ma ma gbɔ la. Ela aha ya gbɔ. Dzi ko la sɔ. Kamia ba dzi ke la sɔ ba. La gbɔ la wɔ nua. Ok, me se gɔme. Yo ke enya ƒo ta ke mia kɔ ƒo ta ɖe. Ɛɛ, ne mia sɔ ƒo nya ta ekpe nyi be alɔ kple be dɔa enyi dɔ ɖe ke wuna ame blablabla kaba kaba. Vɔ gakea mia ŋutɔ mia kpɔ mia ɖokuiwo gbɔ kpɔa. Edɔ ma ma do ŋpo ne mía dometɔ ɖe kpo eye míanɔ agbe ke Mawu di be míanɔ le anyigba dzia lo. Yo, ke ne ke ne alɔ kpli le ame ɖe fia, yo yɔ kpa ate de ne. Piam. Yo, Kevin Dakpe. Yo, chers téléspectateurs de Direct 7, nous sommes dans l'émission Apprenons et nous tendons vers la fin de cette émission. Nous avions dit que alɔkpli, c'est une maladie qui décime le monde. Alɔkpli, c'est une maladie qui décime surtout la population juvénile, la population qui ignore l'existence d'abord de cette maladie. Même pas les jeunes seulement, hein, il y a les grands qui ignorent cette maladie et d'autres hein, n'ignorent pas. D'autres savent que cette maladie existe, mais par avidité, ils font autre chose et ils en succombent. Donc, de grâce, la vie n'a pas de secours, n'a pas de roue secours. Donc nous devons la conserver, nous devons la vivre comme Dieu nous l'a donnée et pour que les choses marchent pour nous. Nous avions dit aussi en d'autres termes que alɔkpli fait que quand tu fais une activité et que tu te livres à des actes comme ça, tes activités peuvent diminuer. Tes activités peuvent diminuer. Tu vends quelque chose, les choses peuvent aller mal pour toi. Donc, notre désir dans cette émission, c'est de mettre de la puce à l'oreille à tout le monde pour savoir qu'il y a une maladie qui décime et cette maladie provient des connaissances sexuelles que nous devons proscrire. Míeda akpe na mi mia Direct 7 ƒe didiƒe nukpɔlawo. Míele wɔna yi míeyɔna be míasrɔ̃ nu me eye míele nu wum na míaƒe wɔna ya. Megblɔ na mi be míekpe aƒetɔ Atsokpo Felix Kɔmla eye nye traditionnaliste enye egbedɔwɔla enya dekɔnu ƒe nuwo ŋuti eye wònya kɔnu ƒe nuwo ŋuti eya ta ke míeyɔe va teƒe ya eɖe enuwo gɔme na mí be ale míanɔ agbe hafi agbe nanɔ na mí. Egɔme nye be xexea le du ƒum egbea ŋutɔ ta eyi míedi be agbe nenɔ na mí ta eƒe nya yiwo wogblɔ conseil yiwo keke ko wòna míatsɔe de edɔwɔna me bena mí kple mi míanɔ mía nɔnɔewo kpɔm hena adze bubuwo ɖoɖo. Ke tso ya dzia agbe mele vo eya ta míalé be na eyi Mawu tsɔ na mí. Bye bye.